Alugbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, klase sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula Grade 1 hanggang Grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula ika-9 ng umaga hanggang ika-7 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Tumutuk at manigaral, kabiasnan tuneng miral, karing kalupa mung kayanakan, matenakan Kapampangan a magaral. Masaya at magrasyang aldo pu kekayu ngan, lalung-lalu na karing kekatamung kayanakan a Kapampangan, at karing egana-ganang manalbe at makiramdam kening ETUlay online tutorial. Aku pu ing kekayung talasuyu, i Tutor Mariette, ne, talaturu ku pu king Santo Domingo Elementary School, kayabe ke pu i Tutor V, kaya mu pu ala yu pu ngeni, uling mag face-to-face classes na pu, e no pu alakwan deng kayang estudyante. Ne pu, kinder la pa pu kasi. So, kailangan la pung ingatan deng estudyante tamu keng kindergarten. Pero pu, atyu ne man pu ing kekayung talasuyu, Tutor Mariette, palagi ya pung manantabe kekayu, ngeni pung kaurasan, king kekatamung MTB MLE 2 Kapampangan. Ngeni pung aldo iti, dinan tala pung galal. Ne, galal ding egana-ganang mekiabe kekatamu, talaturu, maging deng anak na sinuporta at mekiabe king kekatamung programa. Ne pu, ngening katlung quarter. Siyempre pu, palagi tala pung didinan galal den, ban kanita bilang pasalamat karela na palagi lang mamantabe kekatamu. Okay po. So, pero bayu ku la pu introduce kekayu or sabian kekayu ring dinan tamu pung galal ngening kaurasan, magkai tamu pa mu pu, ne? So, ngeni pu, ing kekatamu pung topic uling meyari ne pu itang third quarter. So, sabi ku pu kekayu, dinan talang galal o parangal deng kekatamung matenakan a kayanakan at talaturung Kapampangan. Maging retang kekatamung very supportive schools as e sinawang manantabe, makiabe keni pung kekatamung malagung programang E-Tulay. Ing kekayu pung talasuyu, ne, makasadya ya pung sumaup king kekayung pamag-aral kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung E-Tulay. Ing E-Tulay pu, metung ya pung paralan ban asopan ding kayanakan, lalung-lalu na ring anak a Kapampangan. Ban mas antindian de pu itang lesyun da na atyu king karelang module. Ban kanita pu, e la pu magkasakit sagut or makibat karetang miyayaliwang pamagsane a atyu king karelang module. Ne pu? So, masaya ku pu na abayan da kayu king pangkabiasnan a oras patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education o ausan tamung MTB MLE para king kaduang gradu. Okay pu. So, sana pu bayu ke umpisan ing kekatamung kay pu ngeni programa, ne, ing kekatamung online tutorial. Sana pu i-like ye o kaya pu i-heart ye ing kekatamung video at mas maswelu ku pu nung i-share ye pu ing kekatamu pung kai, bang kanita, i-share ye kareng aliwa, bang kanita, reng aliwa pu, makapakiabe la king kekatamung E-Tulay online tutorial. Okay pu. So, mag-greet tamu pa pu kareng kekatamu pung manantabe kareng kekatamung manalbe king kekatang E-Tulay online tutorial. Hello pu kareng egana-ganang talaturu ning Santo Domingo Elementary School. Siyempre, king kekaming masipag principal, Ma'am Melanie Muñez, at king kekaming maganaka at very pu supportive PSDS, Ma'am Marlene Manansala, mayap a oras pu kekayu ngan. At siyempre, reng kekatamung manantabe king SDO Pampanga, ing kekatamung superintendent, i Sir Edgar Domingo. Kayabe da pu reng kayang assistant superintendent, Ma'am Melissa Sanchez pu, ne pu. At ing kekatang CID chief, Ma'am Sel Canlale. At siyempre, ing kekatamung EPS king MTB MLE, Ma'am Cherry Biluan. Balu yu pu, kayabe ku la pu ngeni king Angeles, king RELC, king pung region. Actually, mag-seminar ku pu, minyad ku pung time para magpa-excuse saglit pu. Bang kanita pu, ayantabayanan da kayu kening kekatamung online tutorial. Lawen ku naman pu, nung atin tamu pung, atin tana pung audience. Ay, hello pu, Ma'am Bernadette Lozano Pineda, mayap a yabak pu. Sander Atienza, good morning. Dendane, good morning. Alex Jas Dumo, naka-like na pu. Very good. Okay, mayap a oras pu kekayu ngan. So, ready-ready na tana pu siguru king kekatamung online tutorial ning kekatamung MTB MLE kaduang gradu. Okay. So, bayu taya pu umpisan ing pamamie galal kareng kekatamung matenakan a talaturu at kayanakang Kapampangan king kaduang gradu, balikan tala pa pu retang kekatamung lesyun a penigaralan anyang milabasan a week o milabasan a Domingo. Anya pung last Wednesday, ne pu? O ini pu ing kekatamung penigaralan. Quarter 3, week 7, pamamasa king laman ning tekstung atin kaugnayan, ne? Atin kaugnayan king matematika at siyensya. Pag sinabi tamung atin kaugnayan king matematika at siyensya, retang babasan pu, ne? Retang babasan o retang bibie tamu pamamasa, pwedeng dialogu, pwedeng kwentu, pwedeng poesya, atin lang kaugnayan king matematika, atin lang numbers, gagamit lang numbers, atin lang kaugnayan king siyensya o kaya king kekatamu science and health, ne? Kalupa no pu ne ngeni, ing gawan tamu, ne? Excited na ku pu, atin ku pung apat, ne? Apat invited guests para pu king kekatamung sesyon ngeni. O, last Sunday pu ata, karin ke pinost itang kekatamung contest, ne? Itang pa-contest. Ngeni pu, memie lang video reng kayanakan tamu pung king kaduang gradu. Ngeni pu, ikit ku la retang videos da. Memili ku pung sample, iyagkas de, ne? Live ngeni pung aldo iti. Pero pu bayu ita, mag-review tamu pa pu, balikan tala pa pu retang kekatang penigaralan anyang week 7, pamamasa king laman ning tekstung ating kaugnayan king matematika at siyensya. Okay pu. Ngeni pu, ini pu ing gawan. Okay, makasadya no siguru reng kekatamung audience, ne? O, ating meg-message, lawen ku ne mu itang message nang Jaja, sabi na, mayap a yabak pu. Sabi nang Marivic Dimlo, "Good morning pu." Hello, good morning. Hello pu, Ma'am Lerma Matias, mayap a yabak pu kekayu. Okay pu. So, ini pu ing gawan tamu, ne, reng kung nung maka-ready na kayu, i-ready niyo ing kekayung lapis or papel, or i-ready niyo na ing kekayung cellphone or laptop na gagamitan, bang kanita makapakiabe kayu king kekatamung pamagsane. Balikan tamu, ne? Itang penigaralan tamu last week, last Wednesday. So, ini pu ing gawan yu, ne? Basan la ring panyalita, tapus igulis ya ing thumbs up. Atin kayang thumbs up king kekatamung emoji, kareng kekatang cellphones. Nung alang thumbs up, nung ala kayung akit thumbs up, pwede pung check namu. Okay pu? Excuse pu. Thumbs up nung ustu ya ing paralan king pamamasang masikan, at thumbs down naman nung ali king gulis o kaya king kekayung cellphone potang makibat kayu. Okay, lawen ku pu nung ready na la. Sabian yu pu nung ready na kayu. I-type ye pu ing go, go, go. Ready na kami pu. Lawen ku naman pu reng kekayung comments. Hello pu, mayap a yabak pu. Rain Daniel Salak Dagdag, Grade 2 Matapat, Santo Domingo Elementary School, Madam Marietta Manayag. Okay pu. Hello, Dane. Sander. Opu, ready ne pu kanu i Sander. Hello pu, Sir Christian Jack Lagman. Mayap a yabak pu kekayu. Balu ku pu, busy kayu king kekayung face-to-face classes. Sabi nang Dendane, "Go, go, go, ready na pu." Sabi nang Joy Pangilinan Maniago, "Go, go, go, Prince Alden Briggs." Wow. Sabi na pung Janine Amy Mercado, "Go, go." Okay, ready na la pu. Sige, umpisan ta ne pu ing kekatamung pamagbalik, kekatamung lisyun last week. Okay, mumunang kutang. Thumbs up ya ba ini? Basan o iyagkas ing tekstu, magumpisa king kaili papuntang wanan. Thumbs up o thumbs down? Okay pu. Akakit yu ne pu ba? Yan. Thumbs up o thumbs down? Basan o iyagkas ing tekstu, magumpisa king kaili papuntang wanan. Okay, lawen tala pu nung atin na mekibat. Okay, sabi nang Ariel, "Go, go, go." Psych Athena, "Go, go, go. Ready na kami pu." Okay, sabi nang Roslyn Monisit, "Go, go, go." Oh, sabi nang Dane, mekasagut ne i Dendane, sabi na, "Thumbs up ya ing kayang pakibat king kekatamung mumunang pamagsane." Okay, Sander Atienza, "Thumbs up ya naman." Sabi nang Dane, "Thumbs up." Okay. I-reveal ku ne pu ing sagut ne. Okay. Atin uling, atin nang mekasagut king kekatamung number 1. Panta, ready tamu pu ta karetang excited ku kasi karetang magpoesya. Okay. So, ing kekatamu pung ustung pakibat, nanu ya pu? Charan! Medyu malamba ya pu ing mag-appear ing kekatamung kain, e. Ing kekatamung, ayan. So, palakpakan tala pu retang menikuang ustung pakibat. Sabi na pung Jaja, thumbs up. Sabi na pung Psych Athena, thumbs up. Sabi nang Rain Daniel, thumbs up. Okay pu. Very good. Munta tana pu king kaduang pamanyubuk or pag-activity. Kaduang kutang. O, sabi na keni, tuknang king pamamasa o pamamigkas potang akit me ing pananda o simbulu kalupa ning tuldik, tandang pakutang, tandang padamdam, ne? Tutuknang tamu kanu. Okay. Thumbs up o thumbs down? Okay. Bilisan yu pu. Okay, retang mabilis. Sabi na pung Jaja, thumbs up. Sabi na pung Roslyn Monisit, thumbs up. Okay. So, tutu, ustu ya pu kanu, sabi da. O reng aliwa. Lawen ku no mu reng aliwa. Atin pa yatang sinagut. Okay. O, sabi nang Sander, thumbs down ya kanu. Sabi nang Den Dangerin, thumbs up. Sabi nang Rain Daniel, thumbs up. Okay, reveal ta ne pu ing ustung pakibat. O, ini pu ing ustung pakibat. Charan! Ayan, panayan taya pu, lunton ya rin pu kanyan ing ustung pakibat. Ayan, thumbs up, ustu ya. Dapat tuknang kang mamasa potang akit mu la retang panandang o kaya simbulu, kalupa na ning tuldik, ne, tandang pakutang, tandang padamdam. Ne, tuknang tamu, kayan taya itang expression. Kapag tandang pakutang, medyu maggaya pu, mitatas ya itang boses tamu. Lakwas na patse tandang padamdam ya. Ne? Ing kekatamung babasan a panyalita. Okay. Next. Tatana king katlung bilang. Sabi na, basan o iyagkas ing tekstu a ating ustung ekspresyun o intonasyun. Thumbs up o thumbs down? Ulitan ke, basan o iyagkas ing tekstu a ating ustung ekspresyun at intonasyun. Thumbs up o thumbs down? Okay. Bilis, kaya yu na pu reng kekayung pakibat. Sabi na pung Maribig Dimlo, thumbs up. Ketang nandin, number 2 ya pa. Sabi nang Sander, thumbs up. Sabi nang Psych Athena, thumbs up. Okay, sabi nang Dending Jorin, thumbs up. Sabi nang Rain Daniel, thumbs up. Okay, kasipag da pung makibat deni, ne? Sabi na pung Alex Jazz Dumo, thumbs up. Okay, so reveal ta ne pu ing ustung pakibat. Uling dakal na la rin pu reng mekibat, ne? Kagaling da rin talagang kayanakang Kapampangan, matenakan la nga. Lawen tamu nung talagang akwa de ing ustung pakibat king katlung bilang. Okay. Basan ku la pu reng comment yu. Sabi nang Jaja, thumbs up. Sabi nang Psych Athena, dua ya sagut, thumbs up. Sabi nang Ma'am, hello po, Ma'am Dali Zamora, good morning po. Grade 2 Romans class of Wenceslao Elementary School. Thank you for watching po, Ma'am Dali Zamora. Hello po kekayu. Sabi nang Roslyn Monisit, thumbs up. Okay. Bilisan yu pung sagut, bang kanita, tuloy-tuloy ta na pu king pangapat a kutang. Okay. So, halus ding karelang pakibat, thumbs up. So, ustu ya pu ing karelang pakibat. Okay, next. Number 4 pu. Ay, number 4 pu. Excuse me. Number 4, medyo, yan. Bagalan ya kanu ing kekang pamamasa. Potang yayagkas me ing amanu kabang mamasa ka, bagalan mu pala, balamu ikay Kuya Cesar. Halimbawa, bagalan istung yayagkas ing amanu kabang mamasa. Ustu ya pu ba ita? Okay, thumbs up o thumbs down? Okay. Bagalan istung yayagkas ya kanu ing amanu kabang mamasa. Balamu ikay Kuya Cesar, kalupa ne ing gewa ku nandin. Thumbs up o thumbs down? Okay po. O, chat-chat na po dyan. Pakilagay na po yung inyong mga sagot. Ne? Yun na la pu reng sagot yu king kekatamung comment section. Okay, sabi na pung Dane, thumbs down. Sabi nang Jaja, thumbs down. Kaya pu kanu ustu ita. Sabi nang Gian Faye Pineda Rivera, "Hello, Denise, thumbs down." Sabi nang Sander, "Thumbs down." Sabi nang Marivic Dimla, "Thumbs down." Sabi nang Roslyn Monisit, "Thumbs down." Okay, lawen taya pu, nanu ya pa pu kaya ing ustung pakibat? Charan! Ayan, lunto ne pu kanyan, medyo ayan, exclamation pu, kaya pu ing kekatamung internet, siguru pu kanyan, medyo mabagal ya pu itang internet tamu, kaya e ya kagad lulto itang kekatamung pakibat. So, thumbs down. Okay po. Next, number 5. Okay, number 5. Ing kekatamung pakibatan, patse kanu mamasa kang masikan, isara me ing asbuk mu? Isara ing asbuk kabang mamasang masikan? Thumbs up o thumbs down? Sige po. Isulat yu ne pu ing kekayung pakibat king kekatamung comment section. Isara ing asbuk kabang mamasang masikan. Thumbs up o thumbs down? Sige pu, lawen ku la ring kekayung pakibat. Sabi na pung Dane, sabi nang Roslyn mo, sabi nang Marivic, sabi nang Gian, sabi nang Netanya, sabi nang Rain Daniel, thumbs down la ngan pu ring karelang pakibat. Okay, lawen tamu pu nung ustu re ring karelang pakibat. Charan! Palapakan tala pu ngeni ring kekatang sarili, retang egana-ganang menikwang 5 points king kekatamung balikan. Talagang ding anak Kapampangan, matenakan la ngan. Okay, dinan tayang limang bagsak o limang palakpak ing kekatamung sarili. One, two, three, four, five. Okay. Tuloy-tuloy tana pu, ne? Ngeni, ing gawan tamu, ne, excited na ku. Buri ku nung akit ding kekatamung mamuwes ya ngening kaurasan, ne? Ing gawan tamu, basan, ne? O iyagkas ing tugmang atin ustung bilis, intonasyun, o ekspresyun. Kaybat potang mekapamamuwes ya na la ring kekatamung invited guest, pota, ne, atin kung limang kutang patungkul king kekayu, king karelang inagkas or ni-recite a poem, kayari da pu ring apat, ne, apat la pu ring in-invite kung anak para, ne, para i-express de pu itang pamanula o pamagpoesya king amanung Kapampangan, ing king kekatamung amanung sisuan. Siyempre, luguran taya ing kekatamung amanu, karin tamu menibatan. Okay. So, ay ne, ne? Ing pamagat na ning tulang karelang bigkasan pinandit, apin ing katawan pane ingatan. Na sinulat ku ing kekayung talasuyu, i Tutor Mariet. Okay. Yan. Lawen taya itang litratu na ning anak, ne? makalto karin nung nanu itang dapat nang gawan, ban kanita manatili yang malusug ing kayang katawan. At pane neng ingatan ing kayang katawan, ban kanita e ya magkasakit. Kalupa yu ing kayung anak king kaduang gradu. Okay. So, yan. Atin yang kaugnayan ing kekatamung poesya king matematika kasi atin yang bilang o numero. Purumero pa, siyempre, turu ko pa, makananu lang magpoesya. Ban kanita pota ustu ya pamagbigkas, itang ekspresyun or intonasyun, makananu deng isabian o bigkasan itang poesyang kakung gewa para kekayu. Okay? So, ini, aku pa mu, ne? Kaybat, ausan ku na la, kaybat. Excited na kayu? Lawen ku no mu nung excited na lang maakit deng kekatamung contestants. Ay, papalakpak i Sander. Ampo i Marivic Dimlo. Yehey, ada kanu. Ne, ampo i Jai Jai, excited ya naman. Okay. So, makanini tayang bigkasan, ne, anak. Potang magpoesya tamu, kailangan ing kekatamung tindig, ne? Masanting ing tindig tamu with action, with correct expression and intonation. King Kapampangan, ustung ekspresyun, ustung intonasyun, is ustung pamagbigkas king amanu. Okay? So, ready na kayu? Go, go, go na kayu? Ready na kayu makiramdam? O, aku pa, ne? O, makanini ya. Metung, adua, atlu, sipilwan ing mipan. Apat, lima, anam, katawan linisan. Pitu, walu, siyam, isulud ing malan. At ing pangapulu, mekeni nang mangan. Pane tang tandanan, kalusugan ingatan, panesesen at panatilian, ngeni't kapilan man. Okay. Balu yu pu, anak, pwede ya ring ikanta ini. E? Kanta ke, ne? Okay, makiramdam kayu. Sige. Metung, adua, atlu, sipilwan ing ipan, apat, lima, anam, katawan linisan, pitu, walu, siyam, isulud ing malan, at ing pangapulu, mekeni nang mangan, pane tang tandanan, kalusugan ingatan, panesesen at panatilian, ngeni't kapilan man. O, di ba? Pwede ya ring ikanta ing kekatamung poesya. O, ngeni, excited na ku. Paluban ta na la ring kekatamung anak a matenakan king kaduang gradu king larangan na ning pamagpoesya. Okay, sabi ng Marivic Dimlo, "Yes po," atin yang atlung heart. Sabi ng Jaja, "Go!" Opo. O, pati cell number na. Kinain na, ne? Minessage na king comment section. Okay. So, hello po. Hello po. Ing pung director tamu pu. Pwede taya pung paluban ing mumuna tamu pung anak. Ing lagyu na pu i Netanya Denise Mendoza from Magalang Elementary School. Ing kaya pung talaturu, ing kayang adviser, alang aliwa pu, nune i Ma'am Lerma Matias. Hello! Hello, Netanya! Kumusta ka, anak? Excited na ka bang magmamawesya? Opo. Uy, excited ne? Sige. O, bayu ka mamawesya, pwede kang mag-hello kareng kekatamung tagapanalbe. Sige. Mayap a abak pu kekayu ngan. Wow, kalambing na naman a boses. O, ready na ka ba king kekang pamagpowesya? Go, go, go. Ha? O, sige. O, sige, dinan da kang oras para ipakit mu ing kekang talento king pamamowesya Kapampangan. Okay, pakiramdaman taya pu i Netanya Denise Mendoza from Magalang Elementary School, Ma'am Lerma Matias, ing kaya pung maganaka at mabait, o, maganaka at malago class adviser. Palakpakan taya pu i Netanya Denise Mendoza. Okay. Katawan pane ingatan. Metung, adwa, atlu, sipilwan linipan. Apat, lima, anam, katawan linisan. Pitu, walu, siyam, isulud imanan. At king pangapulu, pikeni nang mangan. Pane tang dandanan, kalusugan ingatan. Pane sesen at pantilyan, ngeni't kapilan man. Katawan pane ingatan. Sinulat nang Binibining Marieta L. Manaya. Wow! Palakpakan taya pu i Netanya Denise Mendoza. Kagaling na pu, ne? Talagang matenakan yang anak a Kapampangan. Dinan taya pung limang bagsak. One, two, three, four, five. Very good, very good, very good. Okay. Susunod na pu. Okay. Ausan taya pu i Jam Ritz Cortez. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Netanya. Dakal salamat keka. Okay. Ini naman pu, anten taya pu i Jam Ritz Cortez ning Kamuning Elementary School, Mexico North District. Okay. Anten taya pu, ne? Palub na ne pu kanyan ing kekatamung mabait a direktor. Okay. Ayan, dudurut ne. Okay. O, ikay pa pu ing kekatamung panalben, i Prince Alden ata ing milub, ne pu? Okay. Prince, kamusta ka? Okay ku mu pa. O, sige. Mag-greet ka pa kareng kekatamung tagapanalbe bayu ka magpowesya. Kasi, salamat po. Okay. O, ready na ka? Ready na kang mamuwesya? Sige, pakiramdaman da na ka. O, sikan mu ing kekang boses ne, ban kanita, damdaman da ka ngan deng kekatamung tagapanalbe. Okay, go, go, go! Prince Alden Briggs, good luck! Katawan pane ingatan. Metung, adwa, atlu. Pitu. Pitu. Isulud, ay, isulud, ay, at king Okay. Kagaling naman, e. Thank you. Thank you, Prince Alden. King kekang pamamuwesya, dinan taya pung limang palakpak, i Alden. One, two, three, four, five. Very good, very good, very good. Okay. Sunod po, yung ating sunod na pakikinggan. Okay, pakiramdaman taya pu ngeni i Cassandra. Sir, pakikay na pu i Cassandra Marie Sabado. Atsu ne pu ba king kekatamung kaye? Cassandra Marie Sabado. Ayan. Hello, Cassandra. Mayap a oras keka. Kumusta na ka? Mayap a yabak pu kekayu. Wow, yan. Klaro ya ing kayang boses, klaro ya ing kayang internet. Ne? O, i-greet mu pa mu ring kekatamung tagapanalbe. Mayap a yabak pu ngan kekayu. Okay, mayap a yabak naman keka, anak. So, ready na ka ba king kekang pamagpowesya? O, sige, pakiramdaman da na ka, anak. Go, go, go. Katawan Pane Ingatan, sinulat nang Binibining Marietta L. Manayag. Metung, adua, atlu, sipiluan ing ipan, apat, lima, anam, katawan linisan, pitu, walu, siyam, isulud ing imalan, at king pangapulu, mekeni nang mangan. Pane tang tandanan, kalusugan ingatan, pane sesan at panatilian, ngeni't kapilan man. Wow! Dinan taya pung limang palakpak murin, i Cassandra Marie Sabado. One, two, three, four, five. Very good, very good, very good. Galing talaga. Matenakan la talaga ring kekatamung anak a mag-aral o kayanakang Kapampangan king kekatamung probinsya. Okay. Dakal a salamat, Cassandra. O, ready ne kaya i John Ritz Cortez ning Kamuning Elementary School? O, i Cassandra pu ampo pu i Prince Alden Briggs Evangelista, mag-aral la pu Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Ngeni naman pu pakiramdaman taya i John Ritz Cortez, from Kamuning Elementary School, Mexico North District. Hello po. Direk, atsu ya pu ba ing kekatamung sunod a anak? Ay, kagaling da naman ring manalbe tamu. Karakal da palakpak. O, karakal da palakpak deng kekatamung tagapanalbe. Aburian da la, makananu lang mamuwesya. Hello, Jam Ritz. Kumusta ka, anak? Okay lang po. Okay. E ka ba minenerbyusan kene? Atsu ka king FB Live, king kekatamung ETUlay online tutorial. Ayos ka mu? Ayos ka mu? Okay, ayos ya kanu. O, i-greet mu la pa ring kekatamung tagapanalbe. Mayap a oras karela. Sige. Mayap pu kekayu ngan. O, kasanting na boses pu, ne? O, ngeni, ready na ka ba? Ready na ka? Ready na ka mamawasya? Opo. Ready, ready na? O, ready, ready ne pu, ne? Ngeni pu, pakiramdaman taya pu i Jam Ritz Cortez ning Kamuning Elementary School, Mexico North District. Palakpakan taya pu. Okay pu? Jam Ritz. Katawan Pane Ingatan, sinulat nang Marietta L. Manayag. Metung, adua, atlu, sipiluan ing ipin. Apat, lima, anam, katawan linisan. Pitu, walu, siyam, isulud ing malan. At king pangapulu, mekeni nang mangan. Pane tang tandanan, kalusugan pane ingatan, at sesen at panatilian ngeni't kapilan man. Wow! Kagaling na, Jam Ritz. Dinan taya pung limang palakpak. One, two, three, four, five. Very good, very good, very good. Galing-galing naman ning mga reng kekatamu pung mewawesya, ne? E ku balu kanyan nung ninung pilinan ku kareng manyambut. Pero pu, atin tamu pung judge, ne pu, ing mag-judge pu kareng videos, pepadala yu pu kanaku, at kang Tutor B pu, ing mag-judge pu, apin pu i Tutor Jap, ampo pu i Tutor Leha, ne pu. Ibie ku la ngan pu retang videos a pepadala yu at ila pung mag-judge. Kaybat pu, ing announcement of winners, kenya pung April 20, ne pu, itang umpisa na ning kekatamung kapat a quarter. Ne, bayu taya pu umpisa ning kapat a quarter, dinan tala pung galal, ne, deng kekatamung anak a matenakang memuwesya ngening kaorasan. Dakal pung salamat kareng kekatamung migbahagi king karelang kagelingan king pamagpawesyang Kapampangan. Dakal pung salamat karing karelang pengari a minantabe karela. Sana pu aburian yu la, makananu lang memuwesya reng kekatamung kayanakan a Kapampangan king kaduang gradu. Palakpakan pasibayu pu, palakpakan tala pu. Thank Thank you so much po. Ngeni pu, ituloy ta ne pu ing kekatamung pamag-aral ngening week 8, quarter 3, week 8 ning MTB MLE kaduang gradu. Okay. So, apat la pu reng memowes yu. Ne? Dimdam yu lang masalese, makananu deng kinagkas ing powes yu. Ngeni atin pung makasadyang kutang at sagutan yu la pu reng kakung kutang. I-comment yu la pu keng comment sections. Mag-start ta na pu king mumunang bilang. Okay. Balu ku excited na kayu kareng kekatamung dinan a galal ngening third quarter. Bayu pu ita, ne? Ayan. O, ini pu ing kekatamung rubrics, ne? Nung makananu la pung mag-judge di Tutor Chap at Tutor Leha. Atin la pung basihan, makananu da pu i-judge ding kekatamung memowes ya, reng megpadalang videos kanaku at kang Tutor V. Okay pu. So, tuloy ta ne pu. Ngeni pu, lawen ku kung antindian ye ing binigkas dang powes ya reng kekatamung kayanakan nandin. Mumunang kutang, ne pu, tungkul ya nukarin ing tugma o powes ya? Okay, yan. Sabian ye pu, isulat ye pu king comment section. Tungkul ya ba nukarin ing tugma o powes ya karelang inagkas nandin? Okay, so lawen ke pu ing comment section, bota pu, karakal na palakpak. Karakal na palakpak, sandali, puru siyang palakpak, buri nang sabian, aburian na la retang migtula nandin or migpowes ya nandin, kalupa nang maribik dimla, karakal na naman palakpak a pepadala. O ngeni pu, ing padala yu, ing pakibat tamu pu king mumuna kung kutang. Okay? So, anten ku la pu kareng kekayung pakibat. So, bayu pu ita, hello pu kareng talaturu ning reng egana-gana pung Kapampangan a talaturu. Hello, mayap a oras pu kekayu ngan. At siyempre, kareng karelang pengari at ding egana-ganang makiabe king kekatamung DepEd ETUlay online tutorial. Okay pu. So, atin ne pung sagut, atin ne pung pakibat i Joy Pangilinan Maniago, sabi na, Prince Alden Briggs, ing katawan pu dapat ingatan. Sabi nang Ding Ding, king katawan pu, tungkul ya pu kanu king katawan itang powes ya. Sabi nang Maribik Dimla, katawan pane ingatan. O, sabi na pung Psych Athena, pamanyese ing katawan. Okay, i-reveal ta ne pu kasi dinan ta la pa pung galal deng kekatamung talaturu at anak, ne? King mekiabe king quarter 3 ning kekatamung online tutorial. Okay, ing ustu pung pakibat, katawan pane ingatan. Ustu ya pu ing kekayung sagut. Galing yu pu, talagang matenakan la reng kekatang kayanakan. Pangadwa pu, screenshot yu ne mu pu, ne? Kaybat pu, sagutan yu la king kekayung papel. Kaduang kutang. Banta pu mabilisan, magkaitan na pu kareng kekatamung didinan galal. Okay. So, kaduang kutang, nanu ing gagawa ning anak kabang maglinis yang katawan? Na ketang binigkas dang powesya reng anak nandin, detang apat, nang gagawan da? Nang gagawa na pa, bayu ya maglinis katawan? Okay. O, habang panenayan ta la pu. Ne, hello pu, Ma'am Lerma Matias, mayap a yabak pu kekayu ngan. Kareng pung kayabe yung talaturu king Magalang Elementary School, mayap a yabak pu. Yes, sabi nang Roslyn Santos Salak, katawan pane ingatan, ita pa pu ring number 1 na pung pakibat yang karelang bibie. So, screenshot ya pu ne, mabilisan ko pung ipalto reng questions. Sagutan yu na la mu pu king kekayung papil, king kekayung bale. Okay. So, reni pu, screenshot yu ne pu. Number 3 question. Yari ne pu. Okay. Ay, atin nang migsinagut ketang number 2, mamilang ya pu, anang Hayden. Kabang mandilu ya, mamilang ya. Okay. Tapos, keng katlu, pilan yang beses memilang? Pilan yang beses memilang? Okay. Sige, mabilisan namu pu, ne? O, mamilang ya pu, kabang magsipilyu. Okay. Sige pu, screenshot yu na la mu pu rening apat a kutang tamu. So, bakit kailangan tayang linisan ing kekatang katawan? Okay, sagutan yu ne pu king kekayung papel. Tapos, ay, ini pu, king number 5, gagawan mu rin ba ing sasabian ning tugma o poesia? Sanu-sanu karing pakatuking litratu ing gagawan mu bang kanita maging malinis at malusug ka king kekang katawan? Isulat me ing ustung bilang na ning litratu o reni ring litratu. Okay? Screenshot yu ne mu, ne? Screenshot yu ne mu, pakibatan ye ne mu king kekayung papel. Okay? Kasi oras na, kailangan talang parangalan ding talaturu at kayanakan. Mikiabe king katlung quarter. Okay? So, yari na, ne? Click yu ne. Click. Screenshots, then click. Okay. O, ngeni munta tana king pamamie parangal, ne, kareng matenakan a talaturung Kapampangan. Dakal pung salamat kang Ma'am Dali Zamora, talaturu ning Wenceslao Elementary School, king pamakiabe, pamanyaup na king ikasulung at ikasaplala ning kekatamung Amanung Sisuan at Amanang Kabiasnan, kapamilatan ning ETUlay king asignaturang MTB MLE kaduang gradu. Daraun mi ya ing galaliti ngening 6 ning Abril ning banuang 2022, king DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Signed, Tutor Mariette, Tutor V, our program head, Doc RJ Calaguas, our ETUlay project lead, Sir Mark Anthony Jamisal, and our head ICTS ETU, Sir Mark Anthony C. Congratulations pu, Ma'am Dali. Anti mu rin pu, congratulations kang Ma'am Karen Alcantara, talaturu ning San Isidro Resettlement Elementary School, SDO Pampanga, Region 3. Congratulations pu. At siyempre, kareng kekatamung kayanakan, a matenakang anak king Kapampangan, ne? Matenakang anak a Kapampangan. Congratulations, Lorraine Ann L. Pica, ning Wenceslao Elementary School, SDO Pampanga, Region 3. Ne, congratulations. Anti mu rin pu kang Sophia Maglalang, mag-aral king Wenceslao Elementary School, Pampanga. Siyempre, congratulations mu rin kang Sophia Maglalang, mag-aral king Wenceslao Elementary School. John Darren Santos, mag-aral king Wenceslao Elementary School. Congratulations din kang Princess Akira Lomano, mag-aral king Wenceslao Elementary School. At congratulations mu rin kang Sian Ray Tristan Maomay, mag-aral king Wenceslao Elementary School. Prince Ian M. Bautista, mag-aral ya rin king Wenceslao Elementary School. At Alexa Eunice Almonte, congratulations, mag-aral din king Wenceslao Elementary School. At siyempre, retang mag-aral king Santo Domingo Elementary School, Minalin District, Cassandra Marie Sabado, congratulations. Estela Beatriz Tonggol. Next, Janine Yoni Mercado, mag-aral din king Santo Domingo Elementary School. Congratulations, Jensen Is Sapanta. Congratulations, Joren Nielsen from Santo Domingo Elementary School. Prince Alden Briggs Evangelista. Matikik a galamanu kekayu ngan, Rain Daniel Dagdag, mag-aral king Santo Domingo Elementary School. Psych Athena Garcia. Yan, o ren ding mekiabe king kekatamung online tutorial, katlung quarter. May Gabriel Malio, congratulations. Princess Vicky Presores, kayabe ya pa rin pu, mag-aral king Santo Domingo Elementary School. So, palakpakan tala ngan pu reng egana-ganang miparangalan ngening quarter 3 king kekatamung MTB-MLE Kapampangan 2. Okay, so bayu ku pu magpaalam, ne? Siyempre, retang supportive schools. Congratulations pu king kekatamung principal ning Santo Domingo Elementary School, Minalin District, SDO Pampanga, Region 3. Palakpakan tala pu. Siyempre, congratulations din king Wenceslao Elementary School. Magalang ya pu ini. Magalang District, congratulations po. Okay, sana pu king kapat a quarter, makiabe kayu pa rin pu king kekatamung ETUlay Online Tutorial. Bayu ku pu magpaalam, siyempre, e ke pu kalingwan ing kekatamung pabakal, ne? O, ini pu ing pabakal ku. Kalinisan king katawan, maging king kapaligiran. Dapat panatilian, ban sakit aiwasan, e dugpa kaninuman. Dakal pung salamat king pamanantabe yu ngening kaorasan. Ing susunod na pu, ne? Maski na pu ala i Tutor V, atyu ku pa rin pu keni ing kekayung talasuyu, Tutor Mariette ning Santo Domingo Elementary School, Minalin District. Tutuki pu i Tutor Jap at Tutor Leha ning MTB-MLE katlung gradu. Dakal pung salamat, mikit-ikit tamu pu king umpisa na ning kapat a quarter king April 20. Mayap a oras pu. Thank you po, Sir Vin. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutor session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!